Muaj ntses kawg kiag, muaj ntses kawg kiag. Peb no muaj siab siab na. Txom xwb. Ntses, ua tag mas niam ntshaw txhom yom. Muaj ntses kawg kiag, muaj ntses kawg kiag. No muaj siab siab na. No yog tiag tiag. Txhom xwb lawm. Ntses, puas tag mas niam ntshaw txhom yom. Tam sim no mas koob txhom tsis tau. Cov ntau los ntau cov. Ib co ntses loj loj xwb. Ib co ntses loj loj xwb. Koj thov los? No tiag tiag ntses. Pab ni los. Mas hu hais tiag tiag, txhom xwb, txhom laiv loj tiag tiag. Cov ceg ntoo yeej ntsoog tas li. No mas nqa tsis tas li na. Tshuav cov loj loj mus tshoom rau kuv lub moo na. Noj xov hlua mas tib si lawm. Ib co xib fwb xwb. Ntses dawb paug nram nkoj ntawd xwb lauj, nej pom. Nkos. Lawv ntses ntau tiag tiag. Yog mas. Yog pem no tsis kav. Mas tiag tiag sab pem. Nyiaj txhom ib tug hauv tsis dai yog tes los ka. Mus ntaus pem qab ca pem. Hais tiag tiag, kev khwv noj khwv haus. Kev khwv noj khwv haus ntawm peb cov Hmoob.